はい、松林うららと申します。私は今回ロッテルダム国際映画祭にはブライトフューチャー部門っていうそのブルーイマジンという映画を初監督したんですけれども、そちらの部門に選ばれて、今回やってきました。My name is Urara Matsubayashi. To film my directorial debut, Blue Imagine has been selected for the Bright Future program, and that's why I am here at IFFR today. Mm-hmm. And why did you decide to make a film for such a difficult subject? Let's say, what is the purpose of the film? じゃあすぐにご質問に、どういった理由で、こういう、センシティブな難しい題材を、選んで、映画に作品にされようと思ったのでしょうか。そうですね、今回のテーマにするにあたって、前作で私はプロデューサーとして関わった作品があって、それがそのセクシャリティについて、私が経験したこと半径5メートルの話から、作った、オムニバスがあるんですけど、その一つがその中の一本が、MeToo 問題についてを、語る作品ではあったので、私は、俳優からキャリアをスタートしてるんだけれども、ずっと監督になりたいっていうのは憧れていて、自分が監督するんだったらこのセクシャリティについて、MeToo について、フェミニズムについて、女性たちの尊厳についてっていう映画を撮りたいなと思ったのがきっかけです。Yes, so I've always as a producer, I've been involved earlier in an omnibus work that included one of the works included a theme with sexuality, sexual assault, harassment, and anything of that direction, and that a lot of that has also been my personal experience, as I started off as an actress in the film industry, and it was things like Me Too and those kind of things. Now I've always had a desire to be a director of a film, and it was my wish that if I would direct a film, then I would include this theme in my work. Mm-hmm. And would you say that the Japanese movie industry is as toxic as the movie shows? 監督の、感じ方、ご経験で、日本の映画業界というのは、お作品の中で、映されているような、とてもこう、毒々しい、すごくこう、そういう世界であると感じられますでしょうか。そうですね、ブルーイマジンの中にも描かれてるみたいに、すごく閉ざされた環境っていうのが私が経験してきた中ではそういった環境に置かれることが多くて、で、その上の権力を握っている立場の人からのその、圧力というか、そういった権威主義みたいなところがはびこっていて、で、その映画業界に限らず、世界各国で、そういったなんていうんですかね、その閉ざされた環境でその弱い立場の人たちが声を上げづらいっていう環境、それはもちろんありました。はい。So, like I've also portrayed it in Blue Imagine. It's a really close-knit industry, but also very closed. So, from my own experience, I've been a lot of times in those situations that you're almost forced to obey the pressure by the people with power. And this is obviously not only for the film industry, for the Japanese film industry, but also for all different industries, different countries, that people in weaker positions are being pressured. So I would say so
to the extent that it is my own experience and in the way that I've portrayed it, that what I've portrayed, I believe it is true. But there are still people who actually support like directors, like the protagonist, like the director in the movie who has done such a thing. So how does he feel about them, that there are still people who support people like him, let's say? 作品の、中に出てくる監督のような、実際は犯罪ですけど、性犯罪、性暴力の、加害者である、というような人物を実際、業界で、もしくはその周りの人が支えているという、状況はあると思うんですけれども、支えているというか、かくまってたり、加害者の方がそういう方について、その周りの、加害者の周りの人たちについて、見て見ぬふりですとかサポートですとかについて、そういう人たちについてどう感じられますか？そうですね。一つは今回の、映画のきっかけになったのは、自分も同じような経験をしたっていうところ、被害当事者として見た作品ではあるんですけど、その中で相手の田川ディレクターのとかプロデューサー、悪の連帯みたいなのも描いていると思うんだけど、そういった人たちが、監督を結構崇めるような風潮で、日本の監督は特にこう勘違いしてしまう、その自分がモテてるとか、そういったような感じでこう、ああいった映画のようなことが起きてしまうっていう流れにはなってて、そうですね、難しいけど、そういうプロデューサーとかその周りの、それこそ俳優だったりとかもこうちやほやしてしまっているっていうのは映画と同じ、構図はあります。So, like I just said, the reason, the idea, inspiration behind this film is, for a major part, it is indeed also my own experience as a victim myself. Yes, so there are, like in the film, director Tagawa, he's got like an accomplice producer. I've kind of portrayed it as like the partner in crime, like the bad partners. I think that is a true situation in nowadays film industry, that in Japanese film industry, that like the surrounding people will support and praise them to heaven, and they are going to think that they're a big shot and that the woman actually wants them or anything to that sense. So, and it's same for actors as well. Like they get, maybe they get a lot of praise, and that may be a reason or incentive to make a wrong decision, like when working. So I think yeah, that is what I think. でももちろん真面目に作ってる人もいます。And of course, they're the most part are the serious, genuine people who are just working hard to make good films. So, of course, just. And I'm also wondering about the choice to have a girl from the Philippines and also a man in the film who also have fallen victims of abuse. I was wondering if you wanted to say something more, that this is not just directed to Japanese people, but it's like a more global phenomenon. It doesn't have to do with sex or country of origin. I mean, sexual abuse. Sorry, you said Philippines and one more? And there is a girl from the Philippines, yes? And there's also a guy. Oh yes. So, sorry, thank you. そのフィリピンの、ジェシカがいますけれども、そしてブルーイマジンは、女性のアパートということで、でもその上に男性が住んでいる、ということなので、
被害者の女性、女性のみでなく、国際的にもっとこう取り入れた、またはこう性別、女性男性どちらもこう入れられた、というそのことについてなぜこう入れられたのか、こうどのようにして入れられたのか、そこら辺についてお聞きさせていただきます。まず男性の一人のダンっていう男の子に関しては、あそこに女性のシェルター、駆け込み寺があるって設定なんだけど、彼は会社の寮っていうちょっとなんて言うんだろうな、全部がシェアハウスにはなってない、女性たちの駆け込み寺になってないっていうところが一つと、たまたま彼がその場所が駆け込み寺、ブルーイマジンだっていうのを知ったっていうのもあります。であとフィリピンの女性は描きたかった理由としては、やっぱり日本でもその外国人差別っていうところが問題にもなっていて、その中でプロデュース面からすると合作映画にしたいっていうものもあったんですけど、その外国人差別っていうところで、同じアジアの中で苦しんでる、フィリピンだとフィリピンパブだとか、そういった性的被害だとかも結構私も文献とか読んで、取り入れたい部分だなと思ったので、フィリピンの女性も入れるっていう方向になりました。So firstly, Dan, the man who lives upstairs, is obviously not part of the kind of the refuge temple that Blue Imagine is, like a shared house for women. He has actually a apartment from work there, and he just happened to discover that Blue Imagine was there for women, and he then, his story then entwines with the rest of with Noel and the protagonist and the rest. So that is one. In terms of Jessica, the woman from Philippines. In Japan, there's still a lot of a lack of understanding for immigration and animosity towards immigrants. It's a nearby country, of course, so the cultures are related and it's got a history. So there are a lot of people from the Philippines also in Japan. Now, from production point of view, it's also that we wanted to make co-production possible, so that is also a reason. But I've read through articles that women in Philippines it is really there also in the Philippines. So I wanted to include that in the film, and that's the reason why Jessica is in there. And I'm also a bit curious about the lawyer, the brother of the protagonist. I want to know what's her opinion of him as a character, because I'm a bit ambiguous about him, like if he's good, he's bad, or no. As a character? Yeah, no. 斉藤弁護士はお兄ちゃんは名前何でしたっけ？俊太さん。俊太。失礼いたしました。斉藤俊太についてなんですけれども、弁護士ということで、斉藤俊太というキャラクターが、私にとっては、なんかこういい人なのか悪い人なのか、ちょっと面白い人だと思うんですけど、でも曖昧な部分を感じ取るところもあったので、斉藤俊太というキャラクターについて少しお話を。初めてお兄ちゃんの話題になりました。そうですね、お兄ちゃんは私としては中立の立場で描きたくって、やっぱりノエルにとっては唯一の、家族で、お兄ちゃんと住んでるっていうこともなんていうんですかね、お兄ちゃんに守られてる、そこから彼女も、
早く抜け出したいっていう気持ちもありますし、お兄ちゃんでその性被害を受けた妹に対してやっぱりその心配もしてるし、ある意味囲いたいっていう風になってしまってる部分があるのかなと思って、最初の演出とかは結構潔癖症っていう、ちょっと結構細かい人っていう風に作ってたんだけど、その斉藤俊太お兄ちゃん役の俳優さんが、彼は結構かなり日本ではベテランな俳優さんで、彼が、結構提案してきた方がもうちょっと私は冷たい人にしたかったんだけど、彼がその俳優さん細田義彦さんという俳優さんがちょっと妹に冷たすぎるんじゃないかっていう意見だとか、本当に現場でディスカッションをしてお兄ちゃん像を作っていったっていう形になりましたね。だから結果的にその弁護士っていう立場でもあるけど、あんまり描ききれてないんだけど、記者会見の一番最初テレビに映ってた女性と司会者は一緒なんだけど、司会者と、お兄ちゃんは組んでて、そういった経緯もあって中に入れてもらえる3人が記者会見の場所にっていう部分もあって、そうですね、お兄ちゃんはそんな感じで作ったかなでもその俳優の細田義彦さんがやっぱり提案してきてくださることに対してやっぱり答えていったって形ですかね。Yes, so the lawyer, the brother of Noah, as a character, I wanted to portray him as kind of a neutral, neutral in position, but he's still Noah's brother. And at first, Noah is living with her brother, and she's very dependent on him. And Noah, on her turn, and obviously the brother knows that because Noah had told him before that she was also a victim, and he's very worried about her. And it has come to the point that he almost wants to cage her, protect her. Initially, I wanted to portray him more as someone with a lot of OCD aspect, like he's really detailed and into small things. So the actor Yoshihiko Hosoda is is a veteran actor, and he had a lot of ideas, and we exchanged a lot of ideas on set and discussed also. So I wanted him to be a little colder, like really strict and just a cold character. But with his input, he has become a little more like a caring brother. This isn't so much as much portrayed in the film, but at the beginning he is talking on television with a woman, with a presenter, and that woman, the presenter, is actually the same woman as the one who moderates the press event. Yes. And that is also the reason why Noah and them three together are able to join the press conference. So that is and secretly then that woman and so the lawyer are connected. So that is the reason, and the character has kind of evolved into that. Okay. And can you give us some details about the casting, how the casting worked for the film? 今回のキャスティングについて、どのようなプロセスでしたでしょうか。キャスティングか、そうですね。オーディションじゃなくて私がこの人がいいかなっていうイメージはもちろんあったので、あんまりオーディションというシステムが私が審査する立場ではないなと思っちゃったりするから各そのプロダクション事務所の人たちで
イメージに合った人を探していくっていう方向性と、そのイメージに合った中でそのプロデューサーの方々が、今までご一緒した方とかその何人かこう候補を出してくださって、その中から決めていくっていうで、実際会ってお会いした時にやっぱり山口真由主演の方だとかは本当に、まずこのテーマについてすごく真剣に考えてくれた一緒に作品を作ってくれるっていう熱い思いを感じたので、ぜひご一緒してくださいっていうことを伝えましたね。So the casting, we didn't do auditions actually, because I felt like, it's a little humbleness of her, but that she is, that I am not the one who should be judging. But I did have like an image of every character, so we went to look for them. I asked around for producers with whom I'd work with, and we all selected. They gathered some some possibilities, and then I selected from them. And when I met them, of course, especially the main actress, Mrs. Mayu Yamaguchi, she thought very seriously about this subject, and that seriousness and her passion for the theme, I really felt that. So we really connected, and and I really felt that I wanted to work with her. So that's for the casting. And regarding cinematography, can you tell us a bit what you wanted to do with the visual aspect of the film, let's say? 撮影について、ビジュアルな面、お作品のビジュアルな面に関してはどのようなお考えを持って？ビジュアル撮影の画角とかっていうことですか？そうですね、色ですとか、色味ですかね。アートダイレクション的なビジュアル。そうですね。やっぱりこの問題をこうクローズアップというよりこう淡々に俯瞰して描きたかったっていうのもありますし、で撮影カメラマンすごく超ベテランの60代の私がデビュー作で関わった撮影カメラマンにお願いして、彼は割となんていうんですかね、シリアスに撮る、画角がすごく美しい絵を撮るんですけど、あんまりよりが好きではないっていうのもあるんだけれども、群像劇っていうところもあって、シネスコサイズに横に広がるっていう画角にもしたかったし、今回の映画のテーマで連帯する手と手を取り合って広げていくっていうところではシネマスコープにしたかったっていうところ、あとカラーグレーディングに関してもこの間ワールドプレミアの時にご質問があったんですけど、そこもノエルの心情を鮮やかに最初は無機質、色味がない状態からわーっと鮮やかになっていくっていう様を描きたかったですね。Yes, so in terms of cinematography, I wanted to have shots portray this film not with so much close-ups, but more like objectively, so that it flows kind of objectively. And the cameraman was actually a veteran cameraman that I have worked with when during my debut as an actress. And he makes beautiful shots, but he's kind of like a serious, like not with close-ups and shaky and all, and it worked. We really work well together. So, and it's also that like I said, I don't really like close-ups personally, at least for this subject. So as it is, also per theme, as there are like different persons on screen.
I want to use CinemaScope so that, and also because the theme is about solidarity, like a hand in hand and expanding kind of the circle of solidarity is how I like to call it. So that is what I wanted, like people on the screen, and therefore I will use the CinemaScope, and also in terms of colors, the film starts off with Noel being a little cold, being a little without personality. So the colors also gradually flow from like colder colors to more vivid colors during the film. And a couple of days ago, when the film screened for the first time in Rotterdam, she also mentioned that at the same day it opened in Japan. So I'm wondering if she has any information how the first days of the film screening in Japan. 数日前、ロッテルダム国際映画祭でプレミア上映会でしたけれども、その時におっしゃっていたように思うのが、日本と同時公開である、ということで、日本での公開は、これまでどのような感じでしたでしょうか。まだ公開してない3月の16日から日本では公開なんだけど、だからまだ試写会とか宣伝用に試写会とかはやってるんですけど、まあでもそこでも We do have like professional screenings, but not yet. やっぱりその女性たちがすごく共感してくれる印象はありますね。But if I can tell my experience of those events, I think we had a lot of positive feedback and a lot of women like they really liked it. あとは男性は自分にもこういった日があったんじゃないかなっていう方もいらっしゃいました。So a lot of sympathizing feelings from women, but also on the other hand, like from men, I am really grateful for that they tell me it gets them thinking, like maybe I've had some days that I did not realize back then, but it might have been hurtful for anyone, so yeah. And the last question, I guess, next project, what are you working on next? じゃあ最後のご質問ですけれども、次のプロジェクトなどは考えられていますでしょうか。そうですね、やっぱりそう基本的にその俳優としても活動はしているので、今回監督を経験してみてすごく自分にはその俳優と近いものがあった。その演出をする面ではすごくキャラクター作りだとか、絵作りだとかそういったところではすごくね勉強にもなったし、これからはどうなんだろうねだけどこのセクシュアリティの作品を割と撮ってきてるので、次自分がテーマとして描くのであれば、必ずその社会性を持った作品、今映像にしなきゃいけない意味があるものしか私は作りたくないなと思うので、次は女性の自由だとか、そういった性の解放だとか、そこのセクシュアリティにつながってきてしまうんですけれども、もうちょっとコメディタッチで明るい作品、SF とかでもいいと思うんだけど、ちょっと構想としてはやりたいなっていうのはありますね。Yes, so I still work as an actress. So in that sense, having directed a film, it's been like a tremendous experience for me. Then in terms of screenplay, character development, and like the picture composition and all that, it's been very learnful for me. And I've been involved as an actress, as a producer, in a lot of works with the theme of something with sexuality. So I feel that I want
to stay close to that, but also I feel that I only want to make films about like social issues that are in current society that that dictates that I have to make a film about that. So I want to do that as well. But maybe next time something with freedom of women, or also like the beginning sexual like experimenting kind of things, and that is connects then again with the sexuality theme. However, I do feel maybe I could go in a more comedy direction, but maybe science fiction also. So, but in terms of my thoughts direction, it is that way. Okay. That's it. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Okay.